Bula. Qo e Minoni mai Rakiraki, au dau taleitaka na vakarorogo na Bula FM, naba dua ena sere. Bula FM, naba dua ena sere. Ni sa bula vinaka. Sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku ena bogi edaidai. Sa bele me oti na lewe ni palimedi o Vijendra Prakash ena mataveilewai e Suva nikua. Beitaki o Prakash ena dua na cala ni kena soli na itukutuku lasu kei na dua na cala ni kena rawati na ilavo ena ivakarau butobuto. Kila ka sa mitaki ni a rawata vakailoa e 33,670 na dola mai vua na vunivola ni palimedi. Na matabose ni Fiji Independent Commission Against Corruption e kila ka sa mitaki Prakash ni a lasutaka na vanua e vakaitikotiko kina ka vuna na nona rawa ilavo ena kena soli na nona allowance. Rogoci ena mataveilewai ni o Prakash e vola ni tiko mai Waidradra ena iTasiri, ia e vakadeitaki ni tiko ga e Omkar Road, Narere. Ia tukuna o Prakash ena mataveilewai ni nona farm e tiko mai Vunidawa ka dau gole tale tiko ga mai kina. Sa bele me oti ena 5,000 na dola ka na qai rogoci tale tiko na kisi oqo ena ika25 ni siga ni vula o Janueri. E sa vakaroti o Kishore Kumar, na qasenivuli taumada ni computer science ka dau volavola tale ga ena ivolamata se Facebook, me na bokoca na nona Facebook page kei na nona vei account tale eso ena mona livaliva me yacova ni vakacavari na veivaqaqai ena vuku ni nona kisi. O Kumar e sa bele me oti ena 700 na dola ka sa vakaroti me na kakua ni dolava e dua na nona account vou se vola tale e dua na itukutuku ena mona livaliva. Rairai o Kumar ena mataveilewai nikua ka toka e dua na plasta ena ruku ni matana ena yasana imatau ka tukuna ni a vakamavoataki ena gauna e tauri tiko kina vakavesu. E vakaraitaka tale ga ena mataveilewai ni sa biuta na nona ripote me baleta na tikina oqo. Beitaki o Kumar ena ono na cala ni veivakasosataki kei na dua na cala ni nakinaki me vakayacora eso na itovo e voroki kina na lawa ni ena noda vanua. Kila ka sa mitaki ena Julai ki na Okotova e a veivakasosataki vua na lewe ni soqosoqo vakapolitiki na National Federation Party, Lenora Qereqeretabua, ena nona biuta eso na iyaloyalo ena mona livaliva ka tukuna kina ni a vakaitavi o Qereqeretabua ena dua na iyaloyalo ca. Ena qai rogoci tale tiko na kisi oqo ena ika11 ni siga ni vula mai oqo. E rui bibi vei keda na lewe i Viti meda na kauwai ena vuku ni leqa eso e kauta mai na draki veisau. Oqo na veika e tukuna na noda iliuliu ni matanitu Voreqe Bainimarama ena gauna e tavoca tiko kina na ituvatuva me baleta na noda wasawasa kei na 13 tale na matanitu ena mataka edaidai. Tukuna o Bainimarama ni ituvatuva oqo ena veivuke ena kena raici na veisala eso e rawa ni wali kina na leqa oqo. E kuria ni rui bibi na kena raici meda maroroya na noda wasawasa me baleti ira na luveda era muri mai. Ki na qito, e rawa me ratou sa galala mai na noda matatimi ni Flying Fijians ena vuku ni mate oqo na COVID-19, ia e dua na dredre e sotavi sai koya na nodratou na yaco rawa ki na vanua me vakayacori kina na qito ena mua ni macawa oqo. E sa tuvakataki na noda matatimi me na sota kei na timi ni Georgia, ia ena qai vakadeitaki ena bogi edai kevaka e sa soli vei ratou na galala me ratou na qito. Ratou sa tomana tale tiko ena gauna oqo na nodratou vakavakarau ka rau na veiqedravi tiko kei na timi ni Georgia ena 12 na kaloko ena mataka caca ni Siga Tabu oqo. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Na kena ikuri e rawa ni o na sema na siteseni na Radio Fiji One kei na Bula FM. Ni vakacegu vinaka. Dau toka vei au na veisere eso ena Bula FM, naba dua ena sere eso. Bula FM, naba dua ena sere.